Eej thiab. Yog li ntawd, nws qhov tshwj xeeb nws tuaj no kuj tsis yog hais tias nws yog lub koom haum ces nws tuaj, tab sis mas vim peb yog txiv tub, vim peb yog cia siab rau nws, nws ua txiv ntawm peb, tsis tas ntawd yog niam yog txiv ntawm, los yog tsev neeg no thiab nws thiaj li tuaj thiab. Ces lub sij hawm no tso rau nws na, muaj dab tsi los mam li hais detail kom peb ho paub tseeb tias yog li cas thiab. Ok. Ua ntej no, thov tsev zam cuab pes tub ib yam li kuv tij laug Ntsuab Pov, poj niam me nyuam los yog tsev neeg, peb nyob teb chaws no feem ntau luag tsav neeg vam meej, zoo li hnub no luag ntsia mus rau tsev neeg xwb. Peb txawm tuaj koom haum npaum ub npaum no, peb txawm tuaj cuaj ntsia kaus muag li cas los luag tsis tshua ntsia mus vim tias tsev neeg txom nyem, tsev neeg tau kev nyuaj siab, yog tsev neeg ntawd kuv thiaj li hais li ntawd. Thaum no yog ib qho peb tuaj kev tu siab los ntawm peb tsev neeg los xws li tij laug Ntsuab Pov tau tso peb sawv daws tseg, peb thiaj tau caw cov koom haum, cov coj noj coj ua, sawv daws tuaj hais lus txhawb siab pub rau peb tsev neeg xws li niam tij Ntsuab Pov thiab cov me nyuam. Kuv tug kaj hais ib lo lus ua tag nrho cov koom haum thiab cov thawj coj, nej sawv daws tsaug. Kuv hais li no, kwv tij, ua tas koom nam neej saub twb piav meej meej kawg lawm. Kuv hais tias peb ua kwv ua tij nyob, kuv tij laug Ntsuab Pov tsev neeg yog ib tsev neeg tsim txiaj, yog ib tsev neeg nyob muaj koob muaj npe, ib tsev neeg muaj nyiaj muaj txiaj, ib tsev neeg txawj ntse duab thav mab saj. Kuv tij laug Tsav Vaj thiab nkawd ob tug no tuag nyob txoj kev muaj nyiaj. Thaum kawg muaj lwm tus thiaj los txuas loos. Kuv thov faj ib lam rau peb tsev kwv tij xeem Xyooj thiab lub neej yav tom ntej tas, sawv daws txawj, sawv daws ntse, sawv daws ua tau, mus ua rau luag mab rau suav, mus ua rau luag tus sab nraud, txhob coj rov qab los heev rau kwv rau tij, es los tua kwv tij tua tsheej tse, los ua plaub ua ntug rau kwv rau tij roob tau theeb tsis hle. Niaj hnub nim no kiag los ib co tseem coj li ntawd. Thov nej thiab cov kwv tij, yog sawv daws txawj ntse tiag, peb zaj txiv xaiv hais tias muaj zoo txam ntxiv coj mus txam zeb, txam tsua coj mus txam luag tus qhua, rau sab nraud txhob coj los txam kwv, txam zeb cub coj los ua yus kwv yus tij qhov chaw mus sib ntxub no. Cov zaj cov hais qhia li ntawd muaj tseeb tiag. Hnub no lawm tod kuv thov muab faj rau peb tsev kwv tij xeem Xyooj thiab kwv tij neej tsa sawv daws. Peb tsev neeg Hmoob yog ib tsev neeg xwb, peb ib lub xeem yog ib tsev neeg xwb. Qhov twg tsis haum siab kho qhov ntawd, hais qhov ntawd, tsim nyog zam zam tau, tsim nyog yuav txoj cai, tsim nyog ua cas los mam ua, es txhob rov qab los heev li ntau zaus tas no. Qhov ntawd yuav ua rau peb muaj kev sib chim, qhov ntawd yuav ua rau peb Hmoob txoj kab li kev cai hais tias yuav ua vib ua swv rau peb tsev neeg. Ces qhov no, hnub no yog hnub kuv thiaj los, kuv thiaj muab hais peb los no, thov sawv daws sib hlub thiab kawm mus yav tom ntej, txhob muab coj los siv tej no mus ntxiv no. Yog peb twb tuaj nyob teb chaws no, peb txawj peb ntse lawm ces kom sawv daws muab tso pov tseg mus. Dhau qhov no kuv hais ib los tu siab kawg nkaus. Kuv xyoo 1980 kuv rov qab mus teb chaws Thaib mus rau Phu Npiab mus nyob tim pob tsuas daj. Lawv tua kuv tij laug lawv tas, yawg lub pob hauv caug no raug kiag no yawg mus ko taw twb mus tsis tau, caij nees tuaj ntsib kuv. Tuaj ntsib kuv tim pob tsuas daj hais tias yuav ua li cas, yawg no ntshai dhau lawm. Lawv tua poj niam me nyuam tag dim wb ob kwv tij xwb. Kuv tias tsuas muaj tib txoj kev koj lawm nram 52 nrhiav chaw hla dej tid nkaus xwb. Kuv yuav rov qab los mus tsev, peb sib ntsib tid, tid tswb tshuav kuv no saub tuaj los coob coob tid. Ces yawg tias yawg los mus nram Cob Fab, kuv tias tsis khwv kiag, txom nyem li txom nyem, kuv tuaj no tuaj peb mov twb tsis muaj noj na. Ces tus kwv hu ua Lis Teem no thiaj tias, Cia kuv mus nrad xwb cas thiaj muab xa los ib los peb lub hlis tsis coj poj niam me nyuam mus na. Rov qab los txog ua li yeej kawg lawv tij laug Ntsuab qab xwb, thiaj los rau sij hawm ob mam khiav kev, tij laug Vam Choj twb nyob ntawd thiab, lawv mam khiav kev hla los tim no nyob mam li los Thaib teb. Los txog kuv nos Leej Saub yeej tsis cheem, kav tsij nrhiav kev mus txog teb chaws xwb na. Nyob li kuv nos Leej Saub wb ua kam na, yog lawv wb tuaj twg los tsis nyuaj, ua cas los tsis nyuaj, tuaj txog ntua xwb yeej nrhiav npe tsuag tsuag ces tuaj kiag lawm xwb. Qhov no yog ib qho nrhiav kim txoj kev hais tias yuav ua cas thiaj dim. Ok, kuv los hais txog qhov no ces kuv hais no li thiab na cov me nyuam, yog koj txiv tsis muaj lub laj lim tswv yim zoo li ntawd na, lawv nrhiav tshua koj txiv ntawd tua nyob lub sij hawm ntawd na. Sawv daws txoj kev lim hiam, peb Hmoob yog zoo li ntawd tiag, niaj hnub no sawv daws yuav tsum sib hlub tau. Koj txiv mas twb ceg tawv yuav xwb los tseem maj mam tej qhov caij nees mus tej qhov mus ko taw. Es thaum ntawd peb twb tsis muaj nom muaj tswv, lub teb chaws puas tsuaj puas tsuj, yus mam li lug kev ib qho rau ib qho es coj nej khiav tawm tuaj mus rau sab Thaib teb. Es tuaj txog Thaib teb koj txiv lawv pis vis los tsis muaj dab tsi tsis muaj, peb twb pab tsis tau, pw hmo ub hmo no nej cov loj nej nco qab na, puas ntshai, ntshai kawg nkaus. Yog no nej mam sib pus sib pus tuaj txog teb chaws no, thov ua koj txiv tsaug. Yog koj txiv tsis muaj lub laj lim tswv yim thiab txoj hmoov tsis muaj, nrhiav tsis tau kev coj nej tawm ces xyov nej zoo li cas cov me nyuam. Nej nco koj txiv tus tshav ntuj na, nco koj niam koj tus tshav ntuj na, nco tsoom kwv tsoom tij cov coj noj coj ua tus tsiaj tus ntsis hais tias txoj kev peb ua neej nyob no ib ntus rau ib ntus nws nyuaj npaum li cas, nej nco koj txiv tus tshav ntuj. Kuv hais no nej xwb. Ces dhau no ib qho very special, kuv nos Leej Saub nyob no nws ib txwm yog peb tus coj ntawm peb tsev neeg. Thaum muaj kuv nos leej muaj kuv txiv lawv coob coob lawv tuag tag, tiam sis nws yog lub ntuj pab lub teb tsa lub teb chaws tsuas ib leeg. Ob peb xyoos los txij peb cov laus cov coj ncaim peb mus tag, tshuav yawg tshuav kuv tshuav peb tus puav lawm xwb. Thov kom peb tej niam tej txiv pov hwm pov yawm kom yawg noj qab nyob zoo. Peb nab thwm kuv nos Leej Saub, kuv tus kheej los kuv yeej tsim nyab tab mus kav mas xa ntawm yawg. Yawg yog ib tug neeg siab zoo, siab loj, siab dav, paub ntau tsav ntau yam. Kuv paub Hmoob kab kev cai, paub kev nom kev tswv, paub los ntawm yawg ntau tshaj li qhov kuv txawj, vim tias yawg txawj Hmoob kab kev cai no ntau yam. Qhia nej, kuv txawj Hmoob kab kev cai, txawj zaj tshoob tiv xaiv txawj ub txawj no nyob nciag. Es kuv thov ua koj tsaug kuv nos Leej Saub thiab, qhov no peb nab thwm koj tuaj los niaj hnub no lub teb chaws los sawv daws ib txhia nab thwm koj. Es sawv daws yuav tau paub txog tej txiaj ntsig. Es kuv tus kheej kuv rov qab hais tias kuv ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsaug, kuv ua thaj neeg kuv noj pov thiab tag peb tsoom hlob sawv daws tsaug. Es lawv muaj lub tswv yim los koj rog no peb thiaj li tuaj txog teb chaws no. Peb tsev neeg tus coj noj coj kuv thov ua kuv nos Leej Saub nws tsaug, cov dua nra lawm ces lawv coob coob ces thov tsis hais. Es thov kom yawg noj qab nyob zoo thiab peb thov hawm koj thiab thov nco koj tus txiaj ntsig kuv nos Leej Saub. Tsawg qhov peb tsev neeg nyob deb nyob ze nyob qhov twg los koj khiav tag nrho. Kuv pheej nyiam xyaum koj kuv twb ua tsis tau tias niaj hnub no tus pom koj nyob qhov twg nyob qhov twg peb yog kwv tij yuav pib nyob mus rau koj tej qhov koj twb mus tsis tau. Ces yog li no qhov no yog ib qho thov qhuas koj thiab thov nco koj tus tshav ntuj kom koj noj qab nyob zoo, yuav khiav peb cuaj kwv tij thiab hlub peb thiab peb tsav neeg mus yav tom ntej ua koj tsaug. Yog kuv hais no los nej sawv daws xwb. Kuv yuav mus tham ob los rau kuv tij laug, tab sis ua ntej kuv yuav mus tham rau kuv tij laug no ces muaj ib daim ntawv yog governor lawv ua nyob rau state Wisconsin, caij no thaum lub 5 hlis ntuj vas thib 14, lawv muab, lawv phaj tsob bill BS 154 into law rau state Wisconsin recognize peb yog tub rog Hmoob Laus Veterans Day May 14 into law. Nej twb pom nyob Minnesota, Wisconsin. Ces peb cov tub rog nyob qhov twg los tau na, yog cov tseem tseem tiag, ces nej xa lub npe tuaj ces peb yuav fill daim form xa mus rau lawv. Ces lawv xyuas ces yog tus qub tub rog tiag tiag ces lawv yeej kam ua daim no no tuaj. Thaum Colonel Teeb hais ib los hais tias txhob nyuaj siab, cov kaum qub tub rog yog lub twg tsoo tau ces yog koj yog ib tug tub rog tiag tiag ces tsis txhawj yeej tau xwb los no. Ces tas li ntawd ces tom ntej no peb mus rau lub benefit los yog nej yog ib tug tub rog tiag tiag ces kuv tau los yeej tau, lawv cov hlob tau yeej tau, tiam sis yog tsis yog tiag tiag no ces tu siab thiab na. Rau qhov lawv nug qhov tseeb tseeb kom muaj pov thawj muaj proof no tuaj na. Ces daim ntawv nws yog, tiam sis ib qho nyob state Wisconsin no ces governor sign, tiam sis yog tawm state Wisconsin lawv no ces nkawd yog hauv state Veteran Affairs senator sign, thiab tus legislator nyob rau hauv state Wisconsin sign. Ces kuv kom lawv hais zoo nkawd, ces uas kuv kom nkawd muab nyiam mus rau Amelikas xwb na, nej paub lus Amelikas tshwj xeeb tshaj plaws ces lus Amelikas nej tsev neeg na, es nej khaws cov koob hmoov ntawd no ces niaj hnub no nej muab coj mus phlub tej yam yeej tau. Celebrating the life and service of Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj. Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj was born on May 1st, 1947 in Laos and began his military career in 1968, serving with honor and distinction during the Vietnam and the Secret War in Laos. He was recruited by the American Central Intelligence Agency, where he fought with bravery alongside fellow Hmong American and South Vietnamese soldiers. Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj defended democracy, the ideas of independence, and the freedoms of his fellow countrymen in Laos as a courageous leader of the resistance. He served under the great General Vang Pao, and together with his fellow brothers and sisters in arms, they fought with courage and valiance against the scourges of communism in the hopes of a better life for their families and children. Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj immigrated to the United States in 1983 and served as a pillar of the Hmong community in this country, serving in several different capacities to assist those in need, helping preserve the Hmong community, and teaching the younger generations about the blessings of life and importance of freedom. Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj was married to Mao Vang, and together they had 12 children and 17 grandchildren. His family and the Hmong community mourn his passing from our world on January 18th, 2022. He was a soldier, teacher, son, grandfather, father, husband, and grandfather who loved his family and always hoped for a better tomorrow for the Hmong community. Now let it therefore be resolved that Governor Terry Evers, Senator Jerry Petrowski, and Representative Pat Snyder, on behalf of the Wisconsin State Legislature, hereby extend their sincere appreciation for the service, dedication, and patriotism of Second Lieutenant Ntsuab Pov Xyooj, celebrates the contribution he made to the Hmong community, and expresses condolences to his family, friends, and former brothers and sisters in arms. Done at the state capitol of Madison, Wisconsin, this 4th day of February, 2022. Ok, niam tij, muab rau koj na. Koj yog tus niam ces lawv yeej tsuas ua li ntawd ces muab rau koj, koj mam li muab coj copy rau cov me nyuam los tau. Ok, hais txog daim ntawv no ces li kuv hais ntawd, tiam sis kuv hais rau nej cov me nyuam, nej mloog na, kuv hais rau nej xwb os, es kwv tij neej tsa nyob tuam tsev no li no mloog. Nco qab ntsoov, peb tuaj nyob teb chaws no, yog peb khiav tsov khiav rog tuaj, es nab thwm peb tej niam tej txiv, nab thwm peb tej cov no cov uas kuv tsis yog qhuas, tiam sis hais tseeb tseeb, peb cov qub nais tab has, nais phoo Naj Pov los yog ib co pov thawj tim khawv rau peb tias lawv coj peb tuaj teb chaws no, es sawv daws cem cem lawv thiab os. Tam sim no txog cua Amelikas nram qab los nug tseeb tseeb tias vim li cas koj thiaj tuaj, koj cov nais yog leej twg no na. Ces qhov no ne yog teb laug nyuaj los tseev koj yog Madison nrov kawg lawm tsis muaj ncauj kev rov qab los poob los yog piv li tam xyoo tau no nyob no. Nyob hauv no yog hais ib los ces lawv ok peb na, tiam sis yog tias tsis muaj qhov proof no ces nyuaj. Nco qab ntsoov rau qhov President Trump announce tsaib no, ob xyoos tas no hais tias your deportation of Hmong people back to Laos, Never end, never, never end. 4000 tus lawv tseem stand by yuav xa rov qab na. Peb lav kis tib qho lawv txoj mas Nplog tsis kam xees lam peb mus xwb, Nplog ntxub peb dhau lawm los yog li cas tsis paub na. Ces qhov no yog qhov peb lav kis xwb tiam sis in the future, nobody know. Lawv twb muab cov nyiaj ua ib co tsev tiv tos lawm nej puas tau paub ntawd? Qhov ntawd yog qhov coob leej rau peb lub neej nyob tom ntej. Txhob cem cem cov hlob na, txhob cem cem tej niam tej txiv na. Txog lub cua yuav yuav lawv los ua pov thawj tim khawv tias, nyob tam sim no kuv lus kheej kuv hais no es kuv yeej tias kuv cov no cov no lawm. Lawv tias coj tuaj sob tsis tau coj cov no mus prove nram state tias yog tsis muaj ntawd ces kuv mus hais tsis lawv tsis ntseeg kuv. Ces qhov no cov me nyuam txhob thab plaub na. Paub tias luag muaj txoj cai, hwm txoj cai, mloog lus. Tej niam tej txiv tej cov no cov uas lawv txawm tsis paub ntau los lawv yeej paub me, vim lawv muaj phab xub kas lawv phaj los lawm hais rau nej xwb. Ces ua tsaug kwv tij neej tsa sawv daws. Nej, ua no na, kuv xaus ob lo lus rau cov thawj lwm tub ncig, kwv tij neej tsa, muam phauj yawg laus niam tais dab laug, cov koom haum sawv daws tuaj hais lus no. Hnub no peb tij laug tso peb tseg, nej tso qav tso num tso qoob tso yog tseg, tus tuaj pab txhawb lub dag lub zog rau peb, tsis hais fab twg nyiaj txiag, tuaj pab zov hnub zov hmo, cov thawj lwm tub ncig tuaj lim dab lim qhua, los mus rau kev neej kev tsav sawv daws tuaj pab lim dab lim qhua ub no kom tiav los peb nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsim na. Peb tsev neeg nyob li peb tuaj nyob qhov no tshuav kuv neeg sau wb yog tus laus ntsim sawv daws, tshuav cov kwv yog sawv daws coob coob, peb yuav nco ntsoov nej sawv daws tus tshav ntuj, kom nej sawv daws tuaj los tsis coj dab tsi tuaj, rov qab kom peb tij laug foom koob foom hmoov rau nej coj plig nyiaj plig txiaj plig qoob plig loo, rov mus vaj mus tsev kom xyoo tshiab tuaj nej khwv nyiaj toj tau noj khwv nqis hab tau hnav. Sawv daws tuaj zaum no kom tuaj kaj tuaj huv tuaj dawb tuaj tsis pub raug tus COVID-19 no. Tij laug yuav tiv thaiv ua lub kaum tooj kaum hlau roos nej kom sawv daws noj qab nyob zoo, cov tuaj deb tuaj ze ya nyob hoo tsav tsheb tuaj los kom sawv daws tuaj kaj rov huv tuaj dawb rov zoo mus txog tsev na. Ua nej sawv daws tsaug, kuv tiag hais ob lo rau tij laug xwb ces peb tso tseg ntawd. Tij laug, kuv hais rau koj ua tij, ib sim kwv tij los txog hnub no ces yog hnub kawg ntawm koj thiab kuv wb. Nco qab ntsoov hais tias ua kwv ua tij los nyob laus li no, ib leeg tsis tau hais lus siab ib leeg, kuv tij laug siab zoo. Tej niam tej txiv tso peb tseg tag, koj kuv peb yog me nyuam ntsuag ib yam nkaus, tiam sis peb nyias ntxeem nyias peb los txog qhov no, hnub no ho txog koj hnub koj mus, koj yuav tso koj tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ib yam nkaus. Li cas los ua lub kaum tooj kaum hlau roos tej me tub me nyuam, tsom kwm saib zoo tej me tub me nyuam ua neej, pov hwm pov yawm lawv, mus laj fab tooj fab kom mus kaj mus huv mus dawb mus zoo. Tej tub tej ki, yug tub kom zoo nraug yug ntxhais kom zoo nkauj, yug tub kom txawj yug ntxhais kom ntse, rau lub kawm ntaub kawm ntawv kom mus siab khwv tau noj tau haus tau noj tau hnav, lawv thiaj yuav pwm yuav laig koj es nrog pov hwm pov yawm lawm na tij laug. Dhau qhov ntawd ib los ntxiv cov pes kuv tau muab hais rau koj, txoj kev koj ncaim peb mus zaum no tsuas yog koj tus kheej xwb. Koj tau tus mob rau koj lub cev los tau ob peb xyoos, es koj ncaim mus mus koj ib leeg, koj tsis yeem qaiv ib tug twg, tsis yog koj tej tub tej ki kwv tij neej tsa niam txiv lawv, peb sawv daws cov tuaj ntoj koj dab tu koj qhuas leej twg ntsuj leej twg duab mus na. Es thawj lwm tub ncig tswv kav xwm tuaj xa koj mus los koj mus kom txog pog txog yawg, mus thov rau ntaub rau ntawv xwb, tsis yeem qaiv tswv kav xwm thawj lwm tub ncig sawv daws ib leeg tus twg ntsuj tus twg duab. Koj tau hais koj lo lus tsis tshua zoo, kuv ua kwv kuv twb hu tuaj nrog koj sib tham txaus nkaus. Cov lus ntawd tsis pub kom tshwm sim rau peb nyob tom qab rau leej twg li na. Hnub no peb ua koj lub plag lub xaus zoo, ua li lub teb lub chaw, caw nom caw tswv caw kwv tij neej tsa, caw tej tub txawj ntxhais ntse, sawv daws tuaj pab ua koj lub plag lub xaus tau raws li nram li peb lub siab xav lawm. Tej lus koj hais lo puav ntawd koj mus koj muab sau kom tas, tsis pub raug rau koj, coj mus tsis pub raug txiv yawg txiv txoob, coj mus nphau mus rau plhob yaj kum hiav teb mus ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, tej vij tej swv nyuj sib ntaus sw sib tua, yav tas los lawm los muab sau mus kom tas mus, com peb nyob tom qab sawv daws nyob huaj vam xwm xub ntab nroo xwm xub mus tsis pub raug rau leej twg li lawm na tij laug. Es koj sau mus kom tas, pov mus rau Phob Yaj Kum Hiav teb mus, es koj mus los kom tsis pub rau koj, kom hmab tsis khuam koj tes, hlua tsis khuam koj taw, rau hau ntsoov mus kom txog pog txog yawg, es mus thov hluas ntaub hluas ntawv feeb ciaj lwm tiam thov los tshwm sim los ua neej nyob, kom los tau ua nom ua tswv yug los ua tub kom zoo nkauj zoo nraug li, kom tub yawg ua tub los kom zoo nraug, yug ntxhais kom zoo nkauj, kom txawj kom ntse, lwm tiam kom los muaj nyiaj txiag muaj txiag nplua nuj, tau ua nom ua tswv ua vaj ua fwv mus lawm yav tom ntej. Los xaus kiag no rau koj mus zoo koj pov hwm pov hwm koj tsev neeg poj niam me nyuam, ib tsoom kwv tij neej tsa, koj lwm tub ncig tuaj nrog li koj lub plawv xaus muaj tseeb tiag lwm tiam peb mam rov los ua kwv tij. Mus zoo kawg mas kuv me tij laug siab zoo. Peb sawv daws xab nuav xa yawg ib vib nas this yog. Ua tsaug, mus zoo koj tij laug, li ntawd xwb.